Mina olen siis Margit Pokrovski, Keskkonnaameti keskkonnakasutuse järelevalve arendusosakonna peainspektor. Ja hetkel siis täna tutvustan kevadel toimunud elektroonikaseadmete kogumiskohtade kontrolli tulemusi. Mis sealt välja tulnud probleemid ja ka võib-olla mingid ettepanekud KOV-idele. Võib-olla natuke on ka ülevaadet sellest, mis seoses probleemtoodetega, millise kontrolle järelevalve osakond veel teeb. Ma tean, et peale mind räägib Piret Atsason Keskkonnaministeeriumist ja tema puudutab siis üldiselt kõiki probleemtooteid ja räägib nendest võimalustest ja nõuetest siis. Probleemtooted on siis hetkel ma puudutan siis elektrielektroonika seadmeid ja patareisid ja akusid, millele laieneb siis tootja vastutus põhimõte. See tähendab, et nimetatud probleemtoodete tootjad peavad tagama tema turule lastud probleemtootest tekkinevate jäätmete kogumise, taaskasutamise ja nende kõrvaldamise ja omama kohustuseks piisavalt tagatist. Tootja võib valida, kas hetkel saab ta valida veel, kas ta toimetab individuaalselt või annab kirjaliku lepinguga või tootja ühendusele või ühineb tootjate ühendusega. Keskkonnaameti järelevalve osakond teostab siis kontrolle tootja vastutusorganisatsioonide üle iga aastaselt, mille juures kontrollitakse organisatsiooni ennast, liitunud tootjaid, jäätmekäitlus, ettevõtteid ja ka kogumiskohti. Lisaks kontrollitakse ka nii-öelda freeridereid, kes ei ole siis süsteemiga veel liitunud, aga tulevad kas siis kaebuste raames välja meil või muu järelevalve käigus. Need, kes on liitunud selle süsteemiga ehk siis, ja peaksid sinna aruanded esitama, siis ka selle üle me teeme kontrolli, et need aruanded, kui on esitamata, et saaksid esitatud sarnaselt jäätma aruannetega siis. Ja aga nüüd tulles päeva selle põhiteema juurde, ehk siis sarnaselt eelmise aastale toimus siis see aasta elektronika, romude ja KOV-i jäätmepunktide kontroll meil. Inspektorid käisid aprillis mais eesmärgiga siis kontrollida elektroonika seadmete ning patareide akutele tooti vastutusorganisatsioonidele üle eestilise elektroonika romude kogumisvõrgustiku vastavust nõuetele. Ja kuna enamus kogumispunkte asuvad jäätmejaamades, siis kontrollite selle raames ka jäätmejaamade üldisi nõudeid. Kontrollidel täpsemalt vaadata siis nõudeid tootjale ja tootja vastutusorganisatsioonidele, ehk et oleks tagatud kogumiskohad. See tähendab see, et iga üle 3500 elanikuga KOV-il territooriumil tuleb rajada vähemalt üks kogumispunkt. Alati võib ka rohkem, see on kindlasti ka teretulnud, kui on rohkem, aga üks ta peab kindlasti olema. Siis kontrolliti kogumiskohta, milline ta on ja ka et seda, et kas korduskasutuse soodustamist toimub. Ja kuidas on sorteerimine kogumiskohtades korraldatud. Kontrolli raames me tegelikult puudutasime ka pisteliselt patareide ja akude tagasivõtmist nagu müügikohtades. Seda ma siin konkreetselt ei kajasta, lihtsalt olen välja toonud, mida me kontrollisime. Et samamoodi, et kas müügikohtades on olemas patareide ja akude kogumiskohad
et on ka tagatud elektroonikajäätmete vastuvõtmist ja nende nõuded. Patareid on samamoodi kogumisnõuded tootele ja tootevastutusorganisatsioonidele. Seda nõuet, et oleks nendel üldiskogumisvõrgustiku nõuet ei ole, aga et oleks täidetud käituskoha nõuded ja kogumismahuti nõuded. Ja siis vaadati ka üldiselt, kas jäätmejaamal või siis kogumiskohal, kas on olemas registreerimistõend vähemalt või jäätmeluba, mis vastavalt sellel jäätmejaamal või kogumiskohal peaks olema. Ja tulemusena tegelikult oli tulemus suhteliselt hea. Kõigil kolmel TVO, ehk siis eesringlus, elektroonikaromu ja Eko Kaisma on üldiselt oma kogumispunktid nagu rajanud. Mõnes omavalitsuses on ka rohkem kui üks ja TVO teevad oma kogumisvõrgustiku osas juba koostööd, mis tänu sellele on ka tagatud rohkem, on täidetud nende nagu kogumisnõuded. Oma koostöö osas on nad lepingud teinud ja tulemused on olnud positiivsed. Ainult mõned üksikutel olid puudu kogumispunktid, et selles mõttes on üldpilt nagu hea. Mõne puhul, kui jäätmejaam puudus KOV-il, siis TVO oli leidnud ise elektroonikaromude kogumiseks võimalused. Peamiselt probleemid, mis on, kui vaadata TVO poolt, oli, et tühjendamissagedus. Ja siin ongi, kui tühjendamissagedus on väike, siis selle tõttu toimub elektroonikaromude hoiustamisel väljaspool kogumiskohamahuteid. Et kuna on kuhjub, ütleme nii siis, kui otse öelda, et toimub kuhjumine, siis et ja puuduvad sobivad kogumismahutid näiteks lambijäätmetele ja muu elektroonika, väike elektroonika jaoks, et vältida nende jäätmete purunemist ja segunemist. Kui võtta nagu KOV-i tegevuse koha pealt, siis puudused olid peamiselt selles, et kas kogumispunktil puudus järelvalve ja nad olid avatud ööpäev läbi. Ja tekib jälle see koht, kus tuuakse kogumispunkti ka ebasoovivaid jäätmeid ja ei toimu nõuete kohast sorteerimist. Ja jäätmete hoiustamise tingimused ei vastanud ka kohati nõuetele. Mitmel oli puudu ka keskkonnaluba, et selle koha pealt, aga on võetud need kõik inspektorid, kes kontrolle läbi viisid, on nende puuduste osas, kui oli koha peal keegi olemas ja mis puudutas koha pealset korrashoidu, siis seda sai kohe operaatorile öeldud seal koha peal, aga kui ei juba luba puudu või registreerimistõend puudu, oli juba inspektori kontakt kohaliku omavalitsusega ja nende puhul siis üldjuhul määrati kas siis järelkontroll, et mis ajaks peab olema korras. Siin on näha järgmistel slaididel siis erinevaid näiteid. Esialgu näiteks halvad näited üle, kuidas on toimunud jäätmejaamades ja punktides elektroonika või siis ka lambijäätmete ja kogumine. Et siin on näha, kus elektroonika seisab kõik väljas, ei ole ilmastiku eest kaitstud ja on kogutud segamini
erinevate teiste jäätmetega. Et sellist pilti tegelikult näha jäätmejaamades ei taha. No, kindlasti siin olenebki sellest, kas kuidas on see tühjendamissagedus. Ja ongi see, et kui on kindlad kellaajad ka, et tihti lugu juhtubki ju see, et jäätmed tõstetakse konteineri või siis jäätmejaama ukse taha. Et, eks, aga samas on näha, et on ka puudu konteinerid et, või siis on tühjendussagedus olnud väike. Muidugi on ka sellised juhuseid, kus on konteiner, aga konteiner on pealt avatud ja kõik vihmavesi voolab konteinerisse või sajab otse konteinerisse ja seda tegelikult ei tohiks ka olla. Siin on veel erinevaid näiteid samamoodi, millist pilti ei tahaks inspektor näha, kui ta läheb jäätmejaama. Siis on konteiner on küll olemas, on ka ohtlik jäätmete konteiner. Ja esimesel pildil ongi tegelikult ohtlikud jäätmed, aga kogutud on nii, et ma arvan, sealt ei saa keegi aru, mis sinna täpsemalt kogutud on. Ja sellised pilte tegelikult üle Eesti avanes päris mitmeid. Et ka see peab olema kontrolli all ja et segamini kogumist selliselt ei tohiks olla. Siin samamoodi on näha, et lambid on kogutud kuhugi otsa või kuhugi vahele. Siin kindlasti ei ole ta tagatud purunemist, et kas ta purunevad ei purune. Aga on ka ilusaid näiteid ja on näha, et on võimalik. Kogutakse ilusti eraldi ja on kas siis eraldi konteiner või eraldi hooned, kuhu saab ladustada, koguda. Siin siltide koha pealt ma pärast mainin ka, et mitmeti oli ära toodud, et kohati võiks ollagi info ka näiteks vene keeles, et just Ida-Viruma piirkonnas. Et samamoodi võivad küll sildid väljas olla, aga on nad eestikeelsed, kui on. Meie ettepanekud, mis ma siin välja oskasin tuua, oligi see teavitustöö, aga siin ongi nagu sakkuvalt siin enam ilusti välja tõi ka, et neid põhised teavituskanaleid ikka kasutatakse, aga mõni kord jääb sellest väheseks. Et mulle endale meeldis ka väga sakku olla ettekanne, et selles mõttes oli seda rõõm kuulata ja vaadata. Et see teavitustöö on paratamatult see kõige peamine, seda peab tegema ja see ma selleta ei saa. Ja siin nagu ka ennem varasemat ettekannet juba rääkisid, olid need piktogrammid, et võibolla ka see ongi see ühtne piktogrammide süsteem, märgistus, et ja need on ka venekeelsed, et selle koha pealt on ka hea. Siis, et ongi tagada kogumisnõuetel sobivad tingimused ja peab olema ka vastav luba siis. Et COVID saavad taotleda loa ise või siis läbi ka siis hanke endale jäätmekäitleja sinna saada ja siis juba lepingu alusel haldab tema seda punkti ja taotleb vastavad load ise. Siis mõtlen, kas mul viioga tuleb midagi veel. Üldjoontes ma vist sain ringi peale, tegin suht kiiresti, nagu võis aru saada, et kui on küsimusi, ma kindlasti vastan ja vahetajan siis vastan millen kirjalikult. Nii palju veel ütlen, et ma ise tegelikult viisin selle reidi inspektorina juba läbi, et olen olnud ka siis sellel tööpõllul, et käinud ise neid vaatamas ja ongi see pilt võik olla jäätme jaama pidi siis erinev.
on neid, kes ongi hästi ja on ka neid, kellel avanebki pilt, et on kas väljas konteiner avatud või siis on sorteerimata, et on lastud kuhjata lihtsalt konteinerisse. Mis ma veel nagu elektroonika robote puhul veel välja tooksin selle, et kindlasti ka Piret seda puudutab, on ka need elektroonika lammutajad. Kui vallal näiteks peaks olema infot nende kohta, siis tegelikult oleks ka hea, kui meieni seda jõuab, sest et tegelikult need lammutajad peavad omama samamoodi keskkonna luba, et ja seda ei, ta on samamoodi nagu on illegaalsed autolammutajad, nii on ka siis illegaalsed elektroonika lammutajad, et see info on meil alati tere tulnud, kui kellegil on. Ja siis tänan hetkel. Ja aitäh sulle, et üks küsimus ka tuli, kui ma sain küsimusest õigesti aru, siis ma ka üritsin sellel juba vastata. Ja kui see ei olnud nii, siis palun Katrin täpsusta küsimust ja me laseme siis järgmisel esinejal nii kaua rääkida.